Awe den Conseho di Minister nos a yega na un acuerdo na unda cu gobierno lo bay duna cooperacion na e organisacion Autism Speaks, cu ta un organisacion internacional cu ta trata informacion, cu ta trata, cu ta experto riba e condicion neurologico cu ta autismo. Ta asina cu nos a haya invitacion for di e Fundacion Autismo Aruba, cu mi mester gradici nan pa esfuersonan cu nan ta haciendo un biaha mas den nos comunidad, cu e poco medionan cu nan tin, cu e poco personal cu nan tin, haciendo trabounan importante. Y awe naturalmente ta un dia importante pa tur e personanan, pa e familiarnan tambe di esnan cu autismo na Aruba, caminda cu nos lo ta hayando e cooperacion hunto cu Autism Speaks pa haci un investigacion grandi aki na Aruba riba e cantidad di personanan, riba e condicion aki specificamente na Aruba y tambe informacion con pa trata cu e situacion aki na momento cu bo reconoce. E ta un cooperacion entre e Ministerio di Asuntonan Social, un cooperacion entre e Ministerio tambe di Volksgezondheid, di Salud y tambe Educacion. Coleganan a bay di acuerdo tambe pa invita e organisacion aki na Aruba, pa asina nos por haci un investigacion amplio riba e situacion aki. Autism Speaks ta ehecutando estudio aki na algun pais di Oost-Europa, tambe na Asia, y pero den Caribe Aruba ta bay ta e prome, y mi ta kere e prome tambe na Latinoamerica. Dus e ta un, nos ta hopi hopi contento, nos ta hopi orguyoso y mi ta echt spera cu e ta bay ta na beneficio di comunidad. E no, gobierno mes no ta bay ta financia e estudio aki, e ta bay ta un colaboracion, gobierno su colaboracion ta bay ta den sentido cu e ta bay duna acceso na Autism Speaks pa yega na informacionnan clave, informacionnan cu ta, por ehempel, na Directie Onderwijs, informacionnan na Directie Sociale Zaken, na Jeugdgezondheidszorg. Dus cosnan asina ey y den sentido ey mi ta kere nos mester bay awor eigenlijk determina con investigacion aki mes mester bay tuma lugar y ki rol, por ehempel, un Universidad di Aruba lo por tin den dje, etcetera. Nos tarea como fundacion ta pa bay zorg cu tin e fondonan necesario pa carga e gastonan di un estudio asina aki. Nos ta spera di, ja, nos ta bay cuminsa cu e fundraising zowel na Aruba, pero tambe pa medio di Sede Aruba, kisas na fondonan internacional. Autism Speaks tambe a bisa caba cu nan ta bay yuda nos busca fondonan. Nos no ta spera cu gobierno ta bay haci. Loke nos ta kier di gobierno ta e compromiso cu ta bay sostene e estudio aki. Anto, esey ta, nos ta hopi contento cu esey.